Dahat sing subakti ring Ida Anaké Agung. To ané ngawinang semerta jagat dini jagat katut. Bilih-bilih dados. Ida Anaké Agung Istri Lintang Swéca kadén padéwékan. Adané dini di jagat Cakra Negara, bengel kerajegan kanti maha patih. Ané mateges, Patriana Patih, Pamangku Bumi. Mula liang saja sing dadi uber. Ri sesukat lenga dini ngayah dadi patih di jagat Cakra Negara. Makudang-kudang patih, makudang-kudang bawa dana mantri. Kondén, kondén nyén kaén bani lempas, kadén linggih ia patih. Kéto kuat wibawan ia patih. Kéwala ada bani lempas, kéwala ada bani timpal, kadén genah si agung sing bungah. Apa buin lantas déwék medal ring kori barat. Mawit saking sebakin panjaké, mawit saking wibawané Patih Agung. Wih, Déwa Ratu. Makejang panjaké setrukti. Saha nyakupang tangan, ngajak ia Patih Agung. Jani ngelah lantas Pangah diri, ia Yayu. Pun suécan widiné pun melah. Nasib ia Agung. Sambil raris okan, ring okan Ida Sang Maharaja. Dadi penyususi. Dadi jaga pesaman dana, ana mojok. Jeg sing nyamat-nyamat, beli bakal nangkil ka puri. Paling tiang alin dija ya beli agung. Men kéngkén satuan benang ngarep dingeh ana. Sakola besar. Yén sara beli agung, yén sara beli agung mirip, Nek. Kéwala, yén anggo genah ngajak liu, konden lawan, kawin sangkaning weruh aji ning weruh, lajah patut raga pangalih pemenang. Kemudian di akad lantang, pamekas jani, beli yang, pemutus penikin tangkil ring Ida Agung. Raga. Siaga titiang jagi, sampun nyuwun sabeh pawecanan saking Raja Pangudéwa raris medal. Muak titiang. Patut kadi atur beli titiang. Patih Agung memantennyané. Semeng Palungguh Cokor I Déwa medal. Sabegal Hyang menawi wénten sané jagi kabuatan, sabegal Palungguh Cokor I Déwa nyabuh titiang wacana gumanti sida. Titiang sareng beli titiang ngatur daging pauku. Paman Agung, kéto nyen masih Paman Agung. Rasa manis, rasa luung pirang gelah ati, Paman. Ya Paman setata ngajum paukudan gelah kena masih linggih kuda iya. Deling kelawaning gelahné orang-orang masih paukudan. Pamekas pangubaktin Paman itu niki. Amongké nyeduang sang prabakti, Paman. Yén sing kabanda bandiain banyak, nirdor sang olah kadén kéto nang maos. Wantah daging sakadi kel. Nunas guru matur sisip titiang Ratu Beli Agung. Tan lempas kadi atur pangabih puniki. Iyuki semeng kadi mangkin Palungguh Beli ngesengin sikian. Menawi wénten sarat sané pacang kaosang beli ring sikian titiang. Durusang, ketelin titiang paucan titiang. Paman, bangun dada mandilah, banyak banyak. Marasa ayu bagia kayu lah pulang. Sida Paman tangkil ibu aja. Ini bakal ciri Paman subakti marang. Kita bisa bikin kono barang cakil. Ayu bagia lah. Ulian Paman sida pada barang lah becik. Paman Agung kita masih sing lepas muka bos. Kita masih pegang aku. Pokewah Allah jadi kewah lah kayu Paman. Rasa-rasa sing idak sirep lah kayu menjaga. Dados sasapunika. Kayu tidak icening adi, icening bagus, wira paksa. Suba ping empat lah ngadakan parung, icening sing sida rauh, dini di pedangkil Paman. Kénkén pernah mapikayun dini. Adi. Tan lempas sakadi ento paucapan dini. Yukti seraina ning wéntenang peparungan. Kémaon pianak titiang. Durung nanging sapunapi kayun. Alon-alon, sira uning kada jebos, icening teka uning lali kalima pangajaran, pastika sampun kémaon jantos sampun gunaan. Niki sampun. Oh. Nah, kénkén ibu, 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 ibu. Ya. Hah? Sing sang ci matolih, ha? Dija né? Jeg mai ci ngaba siap sada. Mah, gini, gini, gini. Tegak, Pancil. mabuk-mabukan. Kadi pangati ibu cening. Cening kan ngertos nggih aji pinaka tedung jagat di Sangkan Buana. Di Cakra Negara. Suud cening mabuk, suud cening mabuk, ngajak cening jadi. Tiang butuh-butuh. Teman tiang matajen siap di jalan. Ya. Mungkin dados raja. Cudak sing ada yang bagus aja. Siapa yang? Adi, ulian aturan ini bagus kita beli. Bagi cening bagus, Wiro Basa ngertos ini. Jadi kéné indikasi cening. Sing yakin kalau ngaji. Ampurayang, ampurayang, titiang. Oh. Boya yang lama wantah sampun ring okan Palungguh. Okan Palungguh Cokor Déwa sampun sesuai. Nika sané pinih. Pacang mrajagan malinggih niki ring singlasana Cakra Negara. Sida malih. Aduh, Lumayan nggih, matur, Paman. Nongok titiang Ratu Déwagung. Tiang pamilih kangkat, atur titiang, sampun Ida Anak ten kayun dados ratu nyedi kadi linggih Palungguh Cokor Déwa duk riyin. Wénten putran Palungguh Cokor Déwa saking prami sané sampun néwata linggih ring Jempang, rika gumanti kangkat. Nyedi kadi linggih Cokor Déwa, makusara jagat Cakra. Héi! Anom, cai. Kéngkén, kéngkén. Dong manis atur pamané ring Ida Beli Agung. Pianak kualan gelah pang prasida dadi raja. Man pas ring sirané beli kéto. Kéngkén raos pamané busan. Prami. Prami kéto. Hah? Yén gelahné nyén. Gelahné nyén. Kadén prami masih di mau utama didi. Sisip titiang Ratu Déwagung. Purun titiang ngatur daging kaumu, nénten wénten sios manten titiang nyujuk kawéntenan keluarga. Hah? Maksud tuduh luang menuwun jiwa pemelo. Apa ora Ida Dwagung Kejepang, Topan Wali, Ida Anak Yén di kéné-kéné né, kéné bareng, purun kali dikit, Ida Anak. Adem-adem dianggep raos. Titiang matur nagih kadi bos Ida Dwagung. Putran Ida malinggih ring Jempang gumanti kapatut. Yén tiang ya ngelah panak, atur tiang puri mirib nista pelih tiang. Eh, no. Mirib ké cai sangsi kadén kawéntenan anaké agung niki. Mara Ida demen matajen, mara Ida demen punah. Oh, ngranang cai sangsi mirib. Ida. Taén, sinaén, ningeh wira carita ningeh. Ida Sang Dasarata makan melaku betul. Sida Ida amal jagat. Kéngkén Dasarata buta. Hei! Aku kena peseno. Pun paman duduk berdepan. Pamekas paman dulu. Panak-panak lalu di depan paman. Ayo, ayo, bagian titiang atur Ida Anak sané malinggih ring Jempang. Sampun pastika beli nyerahang jagaté ring pianak titiang, ring pianak kuala titiang, kéto. Junta titiang sané setuju. Matur Gogesan paman apa? Benar ada pun daripada bedak tangkil di dunia ada. Ada syarat bawa saji tekén cening. Ané bawa saji saya indik jagat, indik jagat itu. Suba ping telu ping empat. Aji nadakan paruman. Tadi pengasahan buku kolon ceningé, pangerakan ceningé tira paksa, entos ceningé. Aji ini tidak ketemu. Tapi tadi, rakan cening sing masih kayun nanti. Jadi aji ini, oke, cening. Tuah cening aneka belanja ngaji ini. Ya, aku tadi belajar. Nah, ini apa banyak-banyak ini di satu negara. Lek waktu aji vaksin banyak, cara mudik kehilangan. Kayun jadi apa sih? Ini aja apa sih? Matur sisip tiang Ratu Aji Agung. Taler Ibu Agung. Tapengan kadi mangkin titiang rumasa ring sikian titiang. Asiki, Dang Pati Arta Nareswari déréng titiang wénten nampih ring Trunajaya. Kaping kalih raris kawimudan titiang durung prasida kadi rasa titiang jagi ngampelang jagat aji. Mangda sangkaning sikian titiang rauh ka negaran aji. Puniki sané mangkin tunas. Sampun pireng beli, sampun pireng beli. I Cening Bagus tan kayun ngiring sapuniki. Kayun beli. Duaning ipun sampun rumasa kaping déwék. Tan wénten pinaka Arta Nareswari. Wah, yén kéné wicara, makejang sing adep tekén kayun ajiné. Bocor. Aji wah, ya anak wah. Sing adep tekén ajiné. Tiang keluarga. Ya, punika benu. Kayun ajin Palungguh Cokor Déwa, ledang-ledang. Mangda nénten sangkan ipi sungkan ajin Palungguh Cokor Déwa. Matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Yén amunika kadi rasa dukita pikayun aji, mangda nénten sikian titiang ten bakti ring anggan aji. Inggih, titiang sida ngiringang sakewanten titiang nunas galah aji. Mangda polih titiang nglajahang sikian kaping kalih raris. Mangda uning titiang panegarang aji, wewidangan jagat aji. Yén asapunika titiang kusuma. Suksma aji. Sukoné cening ngentos ini. Temu cening lajah. Mau cingak ring wates-wates ini. Titiang kusuma pamit aji. Ibu Agung titiang pamit. Paman. Jalan nih. Abih linggih Ibu aji gelah ini. Lah, ngiring jalan. Ayo, nggih, Ratu Agung, titiang ajin Palungguh Cokor Déwa. Titiang Ratu Agung. Lén kéné no, Paman. Sing prasida gelah pacang ngamel jagat. Ada sapunika, Bli. Dados sapunika, Ratu Agung. Suba wantah di bawah wanaprasta. Adi, jadi di lakar wanaprasta. Jagat lakar kesukserahan. Ring sira, Ratu Agung, ring sira. Ring sira, ring sira, ring sira, Bli. Jagat lakar kesukserahan. Ring titiang. Beli wau ngraosang pacang wanaprasta. Kénten beli. Né mangkin titiang matur ring beliné. Sampunang katengahing wana. Mangkin sabeh-sabeh. ten wénten manah titiang jagi. Tungkas ring bos Palungguh Cokor Déwa, napi malih titiang. Dados bareh kan ngiring kadi linggih Ida Dwagung, pungkur sampun titiang tua, pamit titiang ten wénten titiang jagi. Bilih-bilih. Jaga rumah, ayo. Paman. Iya. Belin gelah kan suba di kerangkeng. Jani dot gelah ada supir. Iya, ada. Paman ada gelah supir. Aduh. Meningkennya. Amit, titiang, aduh, aduh, nyalek banget titiang. Adi amit tadi. Naik ke diolah. Tadi anyar-anyar. Duh. Sing dadi ngelah-ngelah kéto, maraga patuh, naik diolas. Bang Peng lah sopir baru. Sampunang. Naik, naik, naik. Sekan-sekan paman sing nyak ada sopir lah. Hah? Nggih. Nah, yang gitu. Enak kalau sopir. Alon-alon, enak. Belum dengar. Yén sampun manah-manah titiang. Kéngkén. Nya. Becik jelasan karya dados supir. Nih, ngobrol tinggal negak, ya. Nggih, nggih, nggih. Kalau dadi sopir serep. Sing ngalah makelo. Yuk, jadi di gedang. Ngiring. Ngiring apa? Ini apa? Oh, Kodingan citra. Bener niki dadi supir. Yén andiang bener lantas. Wis suba didungké to. Tengah waké nganggah. Tengah waké ngoré. Tengah waké nunggu. Dadi lamun ada saget bayu keneh dadi supir, aing lajang. Dadi di warung ngotang Darma, melali ka bengak ngotang Darma, melali ka balé banjar ngotang Darma. Né Darma no. Darma, Darma no. Do sesuai agung raos, ya. Pangruh Itang Darma apa kapangruh Jaya Teja Tanar Utama, kondén karuan, jelé bakal nutup terus, yén anuan, buka anaké mamoto, ada kelecan, ada siap mamalu, saja main siap anu, kalau Kadi gatin ning cakra wangilé kan sing terus agung bakal ngoyong duungan. Dia gawang bodoh kalah ingin ragon wong biyen mas kanan. Saya waké ora nyén bani lempah, nyén bani tiwal kadén peminak yo itu. Sing kuman, raga. Bah, bah, dini ngoyong, cak kuning. Dadi sing pelih buka raos panglingsir dadi kita. Dadi malu. Sang Hyang Rwa Pineda saja sing dadi kesah. Beneh kalawan pelih kéwala pangalihan jagat Kali Sengara. Kaoné kakaton beneh, beneh.